Kolejne słowo iskra. Iskra taka z ognia, z ogniem. Na przykład zapalniczki. Iskra po rosyjsku tak samo, ale Szwedzi już mówią gnista, gnista. Piszą gnista, a czytają gnista. Niemcy funke. Holendrzy i Anglicy mają podobnie, bo jest spark i po angielsku i sprank po holendersku. Etincel, zupełnie inne słowo po francusku, chispa, hiszpański, scintilla, scintilla po włosku i hinoko po japońsku.